wena ngoku Even ungangeke right ube now, lapha you're never umamele lo muntu phambi kwakho and listen oba to ngabana people into before you. ibiphambili kulo muntu impahla imoto ahamba ngayo It is clear ungangeke ube that lapha you uchitha drive. ixesha lakho ube lapha Will not spend umamele your le ndoda time kathi to be killed. uzifa And ubuyohlwayeka uyalungiseka And you feel the pain ungangeke of uchitha it. ixesha lakho apha nje But never just spend your time here. into ebamba ube lapha uziva usakheka The reason uyabatyhini you are kukhona feeling ukwakheka khona into endizaziyo ngobe ndingazazi There's something khona into endiziqonda bendingaziqondi There are things I'm understanding that I do not understand. if uzothetha nabantu emsebenzini about imfundiso ye-man of God awuthi mamela ke i-man of God yam namhlanje ibinxibe uguji My guji man guji of God guji was wearing Gucci today. into ozoyithetha yintoni akufundise yona Speak of it, what he told ntoni you. akufundiswe yona What were you ntoni doing? oyityayo ngaphakathi What are enkonzweni you yakho eating inside the church? ufidwa ngantoni ngaphakathi enkonzweni yakho uthi uthixo olu hlobo labantu God said this kind of elisuka people, entliziyweni nam that is from my liza heart. kunifida They will feed you. liza kufida ngolwazi Feed nangoqondo knowledge and understanding. mamela uyesu uthini na kupita uthi pita uba uyandithanda fida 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 Feed. fida amatakane am Feed my fida izimvu zam Feed my so flock. ulapha khona ukuthi uzofidwa uzofidwa ngolwazi So they can uzofidwa get ngoqonda get uzofidwa ngobulumko Fed with wisdom. cela ubuzombuzo Can I ask you a question? uyafideka na Are you being fed? cela ubone isisu sakho I want to see your tummy. susako sakwamoya le ndibona isusako spiritual sikamoya tummy. I want to see it. uyafideka na Are you being fed? hallelujah You are listen Yahweh. listen ayenziwa lento You don't do this. ayenziwa yenzelwe xa nuke nophasta benu When we are with your pastors, ayenziwa kumlo don't do it to me. mamela Listen, why kunzima kumi abakhonza abafuna ufunda man of God God to learn the man of God. ndithetha xa iyi-2 I speak twice. ndithetha xa iyi-2 I speak two xa times. ndithetha When I speak, ndithetha I speak into uthixo andinike yona ngelizwi lakhe something that God has given to His word. also ndithetha into ayithethayo ngoku I'm saying what He's saying right now. so you cannot sing if you cannot- understand kakuhle If you understand well, ndiyabathuma mabenze ntoni na I'm telling abayenzi ndibathumana they don't do abenze yabo they want to do their own one. now ngoku you are Yahweh umoya ongcwele uthi ithi The Holy Spirit is saying you the are same. Yahweh Jesus lethu umoya ongcwele mandithethe What the Holy Spirit is saying, kukhona ichance uba andinike enye there's a chance when given something else. so ndingayilibala leya I can forget xa that. ndisendlini bekho ndiyikhumbulayo funeka ndiye emadolweni I have to onkosi go on my knees. abakhonze baxelele bana I tell them awukunye that nam cula nini when you're with me, when to sing, cula nini when to ngoba sing. ndinayo indawo endifuna ukufundisa yona I have a part I want to teach you. andidunyelwa kakhulu ngumculo ezicaweni I don't really like music inside the church ngenxa yento yobana because iindaba ezilungileyo zishunyayelwe good news have been preached ngaphandleni kwabantu abaculayo without people who are singing. iminyaka For years, oopawulos beshubela bahambi bashubele bahambi iindaba ezilungileyo azinangoma khona ukuze zibe kanti ziyashunyayelwa so they can be preached. unless ucula kwethu kokonqula uthixo Is to yenye worship into ke God. leyo That is something else. ubani ndiyakuvamela God so uyadinga ummamela la moya kathixo bazalwana You listen to the Holy Spirit. ibona even ngoku Even now, ngentsana ndime kancinci kanene bekuthiwa I have to take a break what was being said. I'm telling you until ube kule ndawo ndikuyo Until where I am, uyazina ndithethayo you'll know what I'm talking about. kukhona ukufundisa There's teaching ibhayibhile the Bible uthethe ibhayibhile the kukhona spirit of ubana Bible, uthethe into ethethwa kuwe emfihlakalweni and the specific athi uyesu mystery. into endiyithethe kuwe Jesus said, emfihlakalweni what I've said to you in the uze secret, uyikhuphele ekuhleni take it up before man. abayiva le ndiyikhulumayo asimuveni Let us move. umbuzo bendibuza intoba uyafideka na Are you being fed? bana ndiyafideka Who's saying that I'm being fed? if uyafideka If you're being ubuyela kangaphi kwezi mfundiso mamela fed, you kangaphi go back to ngeveki the teaching. How many times do you listen? unalo ixesha lokucinga ube newari Do you have time to think and unalo advise? ixesha lokhathazeka Do you have time to be emveni read? kwemfundiso ezingaka eziphilileyo After such great teachings, mamela listen. nje xa ndisiva When I heard
onye umkhonzi Another brethren esithi man of God, saying, man of God, ndiya under I am under enye man of God, another man of God, kodwa but andifideki, I'm not being fake. ndihleli kuwe kuFacebook, I keep watching on Facebook. ndihleli xa ndi-down, When I'm down, ayikho enye indawo endibalekela kuyo, there's no other place ndibalekela I kuwe. run to. I go to your page. Ndathi if ukhona upastor under ilida And othi the leader will say, siyabulela we thank you ukuba neprofeti enguwe eshumayela ilizwi. that teaches the word. Yayingumbuzo wami ngoba uba It was my question to God that andithandi lento ebangathi ndileqa amagama. I don't believe Why outside ndisiza mna kweli cala lingapha? why am I going Wathi to this kukhona offense? into He said there's something endifuna bayifunde kuwe. that I want them to learn from you. Ngoba bazawuthunyelwa They'll have prophecy ngapha nangapha prophets nangapha. all over. Konakale konakale. And things will be Kodwa destroyed. xa befika wena But when they find uhleli elizweni them dwelling in the bayawuphinda word, babuye bathi no man, let's go back. Akuthiwa xa uthiwa uyiprofet ibe kanti ungumntu oxokisa abantu we're okhupha blessed amakhandlela to ebantwini. deceive people and take candles. Sikhuluma ilizwi likaThixo lihamba The word namandla. of God going with power. Intetha yethu namandla. Our utterance has power. Yolo lo bandithetha na, you know, If I speak, kodwa lapha la bendifundisa kuyo. there's a Ndathi prayer. xa ndithetha kulaa mzimba, When I saw the umzimba body, uyaxhumaxhuma. the body was Khuluma shaking. izwi Speak the word, lihamba namandla. going with power. Sona apha uxelela abantu iingxaki zabo. It's not about Xelela telling abantu people the babathakathwa problems, phi na. where they're being bewitched. Xelela abantu thakathwa ngobani. Telling people it's bewitching them. Yayazi into xelela abantu babathathwa Telling people that are being bewitched by inintsi witches. ingxabano oyakhayo. There's a lot of conflict of built. Uva kanjani xa How uthi do uyi-man of God when you say exelela man of abantu God, babathakathwa ngobani? who are the Uva people that are being kanjani bewitched by who? xa enye ifemeli yoxhaxha la makhulu? When the other family go and stab that grandmother. Yayazi ba amaxesha amaninzi Do you know that most times amagqwirha amanyani there are real witches? bamba Hold on to this. amagqwirha amanyani Witches. asoloko esithele ngumntu ongalo gqwirha. They're always hiding behind a person who's not a witch. Bandivanga malikazi malikazi khawuphuma apha emveni komvangeli Stand behind evangelist. eke now amagqwirha enza le nto Witches, they do this. ambalwa amathuba It is few chances okubana abantu abakuxelayo buthethwa ngubani The bakuxelele people inyaninyani who tells the ngoba bewitched by witch, igqwirha alihlali lingasithelanga ngumntu. because the witch is always hiding behind someone. Kuyenzeka uba njengoba umama wakho esemaxhoseni Be that as a mother, kukhona umfazi osithele ngaye, there's a woman hiding behind her. alihlali igqwirha A witch is always lingasithelanga ngumsithela hiding malika sithela behind. bonakala uyasithela. Igqwirha alihlali does not see lingasithelanga ngumntu. without hiding behind someone. So khona ii-chance ezicaweni There are chances in oba time kuthiwa that kuyaprofeswaya saying there's a prophecy uxelelwa ngalona being kanti told lo about this kusithelwe one. ngaye. Yet this one they are hiding behind them. Can I show you more? Can I show you? Even ii-demons xa Even zithetha when the sithi man zitheka sisuka kubani? They say we're from No, this person. ngeke No. ii-demons uxelela inyani. never will demon tell them Zizawukhomba laa mntu eziyazi ubana sisithele they ngobani. know they are hiding behind them. Awahlali amagqwirha Which- They engasithelanga are ngomntu. always hiding behind someone. Yiyo loo nto irongo into yokuba uthi xa uve kuthiwa uthekathwa ngubani uyodubula laa mntu uyobetha laa mntu uyoxhaxha laa mntu lwa irongo yenza into ixelwayo ayisiyonyani ngoba amagqwirha awahlali engasithelanga ngomntu. Hiding behind someone. Okay, mhlawumbi niwazi umoya bugqwirha. Maybe you don't know the spirit of Yiyo nto witchcraft. ningazazi nani xa nisebenza ngawo. They say don't know when you operate with it. Ubugqwirha. Witchcraft. Okay, oh my God. Because sometimes man ndithetha kayi-2 I speak 2 times. sendifuna ndizimamele umoya ongcwele xa I funa have to ndicacise listen kuwe.
When the Holy Spirit Jonga. informs me of things. Xa umntu esithi When a person says into yenziwe nguwe something was done by you, ibe yenziwe nguye, Yet that's not done. bubugqwirha obo. that is Ubugqwirha witchcraft. kusithela. Witchcraft is hiding behind. So yiyona uthixo xa ethetha ngobugqwirha When God speaks of akathethi witchcraft, ngomntu okhwela umtshayelo qha. does not talk about a Ubugqwirha person riding a ukusithela ngobani? But it's Ukuba into to steal something esikolweni uyifihle at school and you hide and it, then kutyholwe ubani? and they accuse someone, Bubugqwirha obo That is buhamba ngeenyawo witchcraft. ezimbini ezakho. your own. Nabo ubugqwirha That is witchcraft. kukusithela ngobani? Hiding behind someone. Te steek agter iemand anders. Yenza kangaphi loo nto? How many times you do that? Doen jy dit? Yenza ngaphi loo nto? How many times you Xa do that? When, ubazi ubugqwirha, When you know lazigqwirha nobugqwirha. when you know a witch and witchcraft, En heks. Ungangabi lilo igqwirha you may not be a kodwa witch, operate ngobugqwirha. but operate with witchcraft. Met heksheid. Umzekelo, For example, Byvoorbeeld, laa ndoda That kanye laa man- mama or that mother, aphume emtshatweni xa abantu bebanjwe umoya wobugqwirha babona. when people are helped by the spirit of witchcraft, Ukungavumi uba nguwe not confess that it is you. ongenzi kakuhle, You're not doing well. uzama usithela ngenkosikazi yakho Try to bengumyeni wakho. unbind the wife of your Bubugqwirha buhamba husband. ngeenyawo zombini. It is witchcraft. Nowuphi na mntu obanjwe ubugqwirha Anyone who's held by akavumi witchcraft, they xa don't want to ngabana confess erongo. when they are Ufuna wrong. uyibone ngonye umntu They owenza loo always nto. want to see someone else that they are wat wrong. te doen. Bubugqwirha. That is witchcraft. Ngicela ungangeni emtshatweni nobugqwirha obo. Don't go into marriage Cela with sicela witchcraft. ungangeni emtshatweni nobugqwirha obo. Don't go into marriage with witchcraft. As jy Phinda. Tell them again. sê weer, Yes. So bo-operate ngolo hlobo kubugqwirha That bakhona. is how witchcraft Xa operates. unkosikazi wakhe sithi urongo, When your wife says you're wrong, iba nentliziyo as a ekwazi heart uvuma, okay, that is able to say, bendingaziboni. I did not see myself. Okay, enkosi ndibonile. Thank you, my wife. I've seen it. Vuma, Agree. vuma ndoda ndini. Agree, man. man stem Vuma. saam. Agree. Stem saam. Bofuna laa mfazi angaphumi phandle athethe ngawe. If you don't want to wife Vuma xa esithi urongo kweli cala. that are wrong, If awuvumi, if you refuse, uyoxelela abanye abantu uba yeyi, shall tell xa other people that, kwemntakabani pha. that this person bothers Dis you. 'n probleem. Noba sele enze into erongo uzawuvuma. Even when you've done And something if wrong, uyavuma but if you wena, agree that you've done something wrong, As jy saam stem jy iets verkeerd gedoen. vuma. agree. Stem saam. Iba ngulaa mntu othi xa Be wenze that impazamo person. uvuma, When okay, you've done and you say, obe say ndingayiqondi yes. ibonile. I did not Uzawukhula ngolo hlobo. Awuzophinde grow like uyenze this. ngomso. You won't do it again Vuma xa wenze impazamo. when you've done a mistake. And also fundisa abantwana bakho And ukuvuma teach your xa children bephazamile. admitting when they've But done. if wena tata unobugqwirha, But if you're the father, uzamfundisa njani umntwana ovuma ngomso? how will you teach your Vuma. child admit it? Wat dit maak keer. Uyobona umntwana wakho ema ngomlenze omnye esikolweni see your child- eyibile into When uyifunde kuwe. they've learned that from you. Het geleer van jou af. Khona ushayele esi sandla. Anyone clapping hands for Jesus? Wat dan ek op Jesus. Andifuna ke I wanted uba singalibali us not to Om forget te vergeet okokubana sindawuni na. where we are. waar ons is. Banothi man of God ndiyakuva. Who's saying, man of God, I can hear Sê you? kan hoor maar. Banothi ndiyafunda. Who's saying that I'm learning? Sê ek leer. Indawo ne-offering yakho ngo. Where's the offering Waar is right jou now? offering? Ndiyafuna ke I want, Ek wil as ndithetha nawe as I speak with you, ndiphinde ndikubuyisele emva kuJeremiah take you back to Jeremiah. chapter number 3. 3. Let's go back. Ngubani lo phambi kwam? Who is before me? Ntoni umsebenzi wakhe? What is his work? Sy werk. Thunywe ngubani? Who sent him? Ezokwenza ntoni kum? Verse number 15. And I will give. Bani lo? Who is this? Wie is- Upapa. Is it Papa? Uzokwenza ntoni? What have you come to do? Wat kom doen hy? And I will give. Uzopapazisa nje. Just saying, Papa, Uzokwenzani? what are you here to do? Wat gaan jy doen? Oh hallelujah. Amen. Funa sifike ke pha. I want us to get there. Om daar te